Hnub no tsis muaj dab tsi thiab yom ib tsoom phooj ywg yom, tiam sis mas kuv nyuam qhuav mus kawm tau ib qho zoo zoo los qhia nej yom. Tsis paub tias yuav zoo npaum cas tiam sis mas kuv ntseeg tau tias tej npam mas yuav muaj txiaj ntsig rau lwm tus thiab yom. Kuj tsis muaj dab tsi thiab tiam sis mas hnub no kuv los qhia nej tias Messenger yuav ua li cas thiaj tawm xim dub yom, es thiaj tsis mob qhov muag ib yam no na yom, ib yam no yuav ua cas thiaj tawm xim dub yam no yom. Tej tug kuj, kuv ntseeg tau tias tej tug kuj paub lawm thiab tiam sis mas tej tug kuj tsis tau paub thiab yom. Es yuav ua cas thiaj tawm xim dub na yom. Rov qab tawm xim dawb ne yom. Li ntawd ua ntej tshaj plaws peb los nkag rau lub Messenger no. Los nkag rau lub Messenger no ces peb xaiv ib tug phooj ywg uas tus twg yeej tau yam nkaus. Tus twg los yeej tau nyob ntawm koj xaiv xwb yom. Tus no, tus no, tus no. Ces koj nkag rau ntawm qhov lub taub me nyuam dais ntawm no yom. Koj nkag rau lub taub me nyuam dais, koj nkag rau emoji ntawm no. Ces koj los nkag rau, thaum koj nkag rau emoji ces kuj tawm kuj tsis muaj tsi thiab yom, tiam sis koj nkag rau taub me nyuam dais ntawm no. Nkag taub me nyuam dais tag ces koj los swb puag no yom. Koj swb puag no ces koj xa lub hli daj daj ntawm no yom. Koj xa lub hli daj daj no koj tej xa kiag mus no. Tawm cov hli poob zaws li no ces koj cia rov qab mus thim rov qab, thim rov qab, thim rau ntawm qhov no, thim rau ntawm qhov no. Ces koj mus nkag rau saum qhov koj nab saum no yom. Nkag rau qhov no, ces thaum tawm los no, thaum koj xa lub hli tas mus ces lub hli yuav tawm rau qhov no, ces lawv kom koj pawg no, pawg no, tawm xim dub ne. Xim dub no yeej pom tseeb kawg na, nruab hnub yeej pom tseeb tas tas li, nej lib ces yeej zoo yam nej lib ntxim dawb thiab, tiam sis mas xim dub no mas zoo rau hmo ntuj tias nej lib ne nws tsis ci ntsej muag yom, thiab ces ua rau nej tsis poob qhov muag na yom, nej lib hmo ntuj yom. Tiam sis mas thaum kawg no tsis muaj dab tsi, tsuas thov kom nej pab kuv tiv tam rau kuv xwb yom, kom hais tias lwm zaus kuv muaj dab tsi kuv paub los kuv ho muaj siab tuaj qhia rau nej thiab peb tau paub kawm ua ke, peb ho muaj kev paub mus yav tom ntej yom. Thaum kawg no tsis muaj dab tsi, tsuas thov ua nej lo lus tsaug xwb na.